Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспублика амш 26 шықәса ахыҵра азгәаҭара иалагеит атәылахьчара аминистр Ибрагим Гасиев арратә парад иалахәыз рахь иҟаиҵаз адныҳәалара ала. Поздравляю вас с 26-й годовщиной образования Республики Южная Осетия! Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов. Аныҳәа ашҟа иааз ареспубликақәа рхаҭарнакцәа рахьтә ажәа рыҭан ҩыџьа, Нхыҵ Уаԥстәыла ахада Виачеслав Битарови Аԥснытәи аделегациа анапхгаҩы, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Аслан Кобахьиеи. Аслан Кобахьиа еизаз дырзаԥхьеит Аԥсны Ахада иааишьҭыз адныҳәалара. Уважаемый Леонид Харитонович, от имени руководства Республики Абхазия и от себя лично направляю искренние поздравления по случаю 26-й годовщины образования Республики Южная Осетия. 20 сентября 1990 года Совет народных депутатов Южной Осетии принял Декларацию о национальном суверенитете республики. Этот день стал историческим шагом на пути становления современного независимого государства. Став на путь возрождения своей государственности, народ Южной Осетии выстоял в трёх войнах, выдержал многочисленные блокады и, несмотря ни на что, добился признания независимости своей республики. Сегодня Южная Осетия представляет пример общественного согласия, духовного единства, благополучия и уверенности в завтрашнем дне. В этот торжественный день, уважаемый Леонид Харитонович, хочу пожелать вам, а в вашем лице героическому народу Южной Осетии, мира, добра и благополучия. С уважением, президент Республики Абхазия Рауль Хаджимба, город Сухум, 20 сентября 2016 года. Уӕлахиз уӕд, Хедебур, Хуссар Иристон. Уастырджи уеимбыл! Адныҳәалара ашьҭахь имҩаԥган арратә парад. Аҵыхәтәаны еизаз рҿаԥхьа символтә ҵакы змаз арратә парад мҩаԥыргеит ахәыҷқәа. Енвер Арџьениа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшразы Цхинвалантә.